Iyi ni radiyo ijwi rya Amerika. radiyo ijwi rya Amerika isamiranira i Washington DC mu kirundi no mu kinyarwanda. Mwiriwe inshuti mwese duteramanye, muri kumwe na Fidel Niyongabo. Mu Burundi twumvikanira ku mirongo migufi ya shortwave ku metero 19 na 22. Mu Rwanda turi kuri FM 104.3 y'ijwi rya Amerika. Ikaze mu makuru yacu yo kuri iyi saha. Umuryango w'umwe bwa Buraya ufise umugambi wo gusubiza mu bihugu vyabo abandi bimukira bavuye muri Afrika, mu buseruko bwo hagati no muri Aziya. Aminata Touré yahoze ari umushikiranganji wa mbere wa Senegal yatangaje ko azobandanya urugamba inyuma y'uko akuriwe mu kibanza c'umushingamateka. Aya makuru hamwe n'ayandi twabateguriye ntiyagera aho muja ni mu kanya gato. Duhere rero ku makuru avugwa hirya no hino ku isi. Umuryango w'ubumwe bwa Buraya ufise umugambi wo gusubiza mu bihugu vyabo abandi bimukira bavuye muri Afrika, mu buseruko bwo hagati no muri Aziya. Ni inkuru dushikirizwa na mugenzi wacu Eugenie Mukankusi. Abaminisitiri bashinzwe abimukira mu muryango w'ubumwe bw'Uburayi baraterana uyu munsi kuwa kane baganire ku nzitizi zijyanye na viza, banarebe uburyo bwo kurushaho guhuza ibikorwa imbere mu bihugu bigize uwo muryango, bityo bazabashe gusubiza abandi bantu badafite ibyangombwa by'ubuhunzi mu Burayi mu bihugu byabo harimo na Iraq. Imyaka 3 nyuma y'uko ibihugu 27 byo mu muryango w'ubumwe bw'Uburayi byumvikanye kuri izo nzitizi ku bihugu bifatwa nk'ibyananiwe kwitabira ubufatanye ngo bisubirane abantu babyo, Gambia yonyine niyo yahanwe ku mugaragaro, harimo kuba abantu bayo batagishobora kubona za viza zibemerera kwinjira no gusohoka mu bihugu bigize umuryango w'ubumwe bw'Uburayi inshuro zirenze imwe. Ikindi, bategereza viza igihe kirekire. Komisiyo ishinzwe ibahirizwa ry'ibikorwa muri uwo muryango yasabiye ingamba nk'izo igihugu cya Iraq, Senegal na Bangladesh, nubwo abayobozi babiri muri uyu muryango bavuze ko ubufatanye na Dhaka mu bijyanye no gusubirana abantu babo bwivuguruye. Ba minisitiri bateranye ibyumweru 2 mbere y'uko abayobozi b'ibihugu 27 bo mu muryango w'ubumwe bw'Uburayi bahurira i Buruseli mu Bubiligi kugira ngo baganire ku kibazo cy'abimukira, kandi binitezwe ko bahamagarira kwirukana abandi bantu. Cyakora imbere muri uyu muryango nta mikoro ahagije ahari, kimwe n'uburyo bwo guhuza ibikorwa hagati y'inzego zitandukanye za guverinoma kugira ngo buri muntu wese udafite uburenganzira bwo kuhaguma asubizwe iwabo neza cyangwa ku ngufu, nk'uko komisiyo y'uwo muryango ibivuga. Abantu bagera mu 160 babashije kwambuka inyanja ya Mediterane mu mwaka wa 2022 nk'uko imibare ya ONU ibigaragaza. Iyo niyo nzira hanini abantu bahunga intambara n'ubukene mu burasirazuba bwo hagati, muri Afurika no muri Aziya banyuramo. Mu Burayi hose hanabaruwe miliyoni hafi 8 z'impunzi zaturutse muri Ukraine. Aminata Touré yahoze ari umushikiranganji wa mbere wa Senegal yatangaje ko azobandanya urugamba nyuma yaho akuriwe mu kibanza c'umushingamateka, mu gihe umugambwe utavuga rumwe n'ubutegetsi uhakana ibirego ko uhiga abayobozi bawo muri iki gihe amatora y'umukuru w'igihugu yo mu mwaka wa 2024 yegereje. N'inkuru dushikirizwa kandi na Eugenie Mukankusi. Aminata Touré avuga ko atazahwema kurwanya kandidatire yo ku nshuro ya 3 ya Perezida Macky Sall ukomeje guceceka ku bijyanye n'icyo ashaka mu bireba itora rya perezida ryo mu mwaka utaha wa 2024. Madame Touré yabwiye serivisi y'igifaransa ijwi rya Amerika ko umwanzuro w'inteko ishinga amategeko wo kumukura mu mwanya we muri iki cyumweru ushingiye ku cyemezo cye cyo kuvuga ko adashyigikiye kandidatire ya Perezida Sall mu 2024. Manda ya kabiri ya perezida izarangira muri uwo mwaka. Madame Touré yagize ati: "Ntekereza ko Perezida Macky Sall atagombye kwiyamamariza manda ya 3. Twembi twamamaje itegeko nshinga ryo mu 2016 rivuga neza ko nta muntu n'umwe ushobora kwiyamamariza manda zirenze 2 zikurikiranye." Touré yakunze kunenga cyane ishyaka riri ku butegetsi yabereye umunyamuryango ukomeye nyuma yo gushaka kuyobora inteko ishinga amategeko ntibikunde mu kwezi kwa 9. Yashinje Perezida Macky Sall kuba yarananiwe kumushyigikira ngo agere kuri uwo mwanya nyuma yo kuyobora ibikorwa byo kwiyamamaza mu matora y'abadepite mu kwezi kwa 7. Yatangaje kandidatire ye mu matora ya perezida yo mu 2024 avuga ko Perezida Macky Sall arimo kugerageza kubuza abatavuga rumwe nawe kuziyamamaza muri iryo tora. Ousmane Sonko nawe watanze kandidatire ye mu itora rya perezida ritaha arashinjwa ibyaha byo gufata ku ngufu, kandi umucamanza yanzuye ko agomba kuburanishwa. Sonko yahakanye ibyaha kandi yashimangiye mu kiganiro yagiranye n'ijwi rya Amerika kuwa mbere ko nta kindi kibiri inyuma uretse ubugambanyi bwa politiki bugamije kumubuza kwiyamamaza. Yakomeje abwira ijwi rya Amerika kandi ati: "Macky Sall agomba kongera agatekereza. Perezida ntabwo avugira ku mugaragaro niba aziyamamaza cyangwa atazabikora.
abambari be bavuga ko ibibazo bya Sonko imbere y'amategeko ari ibye ku giti cye kandi ko guverinoma ntacyo biyirebaho. Uburusiya bwarashe za misile muri Ukraine inyuma y'aho leta ya Ukraine yemerewe ibimodoka vy'ingwano vyo mu bwoko bwa Blende. Ni inkuru dushikirizwa na mugenzi wacu Eugene Mukankusi. Uburusiya bwarashe misile mu masaha haba hari urujya n'uruza rw'abantu mu mujyi wa Kiev. Ni nyuma y'umunsi umwe Ukraine yemerewe n'ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi amatanki y'intambara agezweho kugira ngo igerageze gusubiza inyuma Uburusiya bwayivogereye. Uburusiya bwasubizanye umujinya amatangazo y'Ubudage na Amerika, kandi no mu bihe byahise ku gisa no gutsinda kwa Ukraine bwagabye ibitero by'indege byatumye miliyoni z'abantu basigara nta matara, nta buryo bwo gushyushya amazu, nta mazi. Igisirikare cya Ukraine cyavuze ko cyarashe kigahanura drone zose 24 zoherejwe n'Uburusiya mu ijoro ryakeye, harimo 15 mu mpande z'umurwa mukuru na misile 47 muri 55 z'Uburusiya. Inzogera zaburiraga abaturage mu mpande zose za Ukraine abantu bazumvise mu gihe barimo kujya ku mirimo. Mu murwa mukuru abantu bahungiye muri za sitasiyo za gari ya moshi zo munsi y'ubutaka. Meya Vitali Klitschko yavuze ko umuntu umwe yishwe kandi ko 2 bakomeretse ubwo misile yakubitaga inyubako mu bice bidatuwe mu majyepfo y'umujyi. Uburusiya bwavuze ko bwabonye Amerika n'Uburayi byijeje amatanki nk'ikimenyetso cy'uruhare nyirizina rwiyongera rwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'Uburayi mu bushyamirane bumaze amezi 11. Cyakora impande zombi zivugwa zirabihakana. Muko mubandanya kumviriza radiyo ijwi rya Amerika isamiraniye i Washington DC mu Kirundi no mu Kinyarwanda, mu kanya makuru yo mu karere k'ibiyaga binini vya Afrika. Leta y'u Rwanda iherutse gutangaza ko iri mu biganiro n'igihugu c'Ubudagi mu ntumbero yo gutahukana imibiri y'abanyarwanda yatwawe n'ico gihugu mu gihe c'ubukoroni. U Rwanda ruvuga ko rumaze gukora ubushakashatsi ubwo bushakashatsi rwasanze imibiri igera ku 900 ari y'abanyarwanda. Inkuru y'umumenyeshamakuru w'ijwi rya Amerika Assumpta Kaboyi ari Kigali. Imibiri ivugwa ni yajyanywe ubwo u Rwanda rwakolonizwaga n'Abadage guhera mu mwaka w'1899 kugeza mu 1916. Ikigo gishinzwe by'umuco mu Rwanda gitangaza ko amakuru y'iyo mibiri yagiye ahagaragara mu mwaka wa 2017 binyuze muri ambasade y'u Rwanda mu Budage. Kuva icyo gihe impuguke zo mu Rwanda n'izo mu Budage zatangiye ibiganiro bigamije kureba uko iyo mibiri yatahurwa mu Rwanda. Robert Masozera, umuyobozi w'inteko y'umuco mu Rwanda ari nawe ufite mu nshingano gucunga inzu ndangamurage z'u Rwanda, yatubwiye uko byakozwe. Twebwe nk'ikigo cy'inteko y'umuco turi mu biganiro n'ingoro y'umurage ibitse iyo mibiri. Barabimenye ko iriya mibiri ibayo, tumaze kubimenya hajyaho itsinda ry'abashakashatsi cyane cyane ku nkomoko y'abo bantu, kumenya neza kuko nimba baraturutse mu Rwanda. Hari igice cyanarangiye cy'ubushakashatsi cyemeje ko nyine ari imibiri yaturutse mu Rwanda. Mu Budage aho yari iriyo ntabwo ari ishinguye, barayimurikaga cyangwa bakayibika ahantu. U Rwanda rero ntibyemewe. Abashakashatsi rero babaye ko ije yashingurwa. Uyu muyobozi avuga ko hashyizweho itsinda ry'abashakashatsi 4 baturutse mu Rwanda, barimo abarimu ba kaminuza baminuje mu by'amateka n'abandi 4 b'Abadage. Maurice Mugabo wa Gahunde ni umwe mu Banyarwanda bakoze ubushakashatsi, ni impuguke mu by'amateka kandi asanzwe ashinzwe ishami ry'ubushakashatsi muri Minisiteri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda. Yavuze ko mu mibiri yari mu ngoro ndangamurage yo mu mujyi wa Berlin mu Budage basanzemo imibiri 900 y'Abanyarwanda. Arasobanura uko bakeka ko yagejejwe mu Budage. Iyo mibiri myinshi yatwawe n'yoherejwe hanze n'uwitwaga Richard Kamp, wari rezida w'Ubudage mu Rwanda. Indi hari umushakashatsi witwa Chekanowiski, yani Chekanowiski waje mu gihugu ari byo bimuzanye. Ibyinshi bihari bunaye ni uduhanga, ariko hari n'amagufa yuzuye icyo bita squelette, ariko mu by'ukuri ntabwo ari umuntu wese batwaraga, kenshi batwaraga uduhanga. Abenshi baduhaye amakuru bakatubwira uburyo hari abantu babo bagiye bazimira, ariko ntibamenye irengero ryabo. Hari abatubwira bati, urugero bati nka sogokuru yaherekeje Abadage igihe batsindwaga, ntitwongera kumubona agaruka. Uyu mushakashatsi avuga ko imibiri myinshi yakuwe mu turere 13 tw'igihugu twiganjemo ahari hubatse misiyoni za mbere
utwo turimo za misiyone ya Save, Zaza, Nyundo, Rwaza, Mibirizi, Kabgayi, Rurindo, Murunda, Kansi, Sainte Famille ndetse na misiyone ya Rambura. Mugabo wa Gahunde asobanura uburyo bamenye imibiri y'Abanyarwanda mu yindi myinshi iri muri iyo nzu ndangamurage. Ikintu kinjiye mu ngoro ndangamurage kigira ifishi yacyo ikiranga igaragaza uko cyageze aho wakizanye. Icyambere twahereyeho rero niyo fishi ndetse n'ibyari byanditseho, bwatwo twanditseho aho twakomotse n'uwatuzanye. Bajyaga bandikaho rero niba ako gahanga bo nyuma y'ubushakashatsi bwabo barabonye ari umututsi cyangwa ari umuhutu cyangwa ari umutwa. Iyo mibiri imaze kugaruka mu Rwanda hakubakwa ikimenyetso kigaragaza ayo mateka duhuriyeho n'Abadage. Umugabo wa Gahunda asobanura ko bagereranya ko iyi mibiri yajyanwe mu hagati y'1907 n'1909 nk'uko bagiye babisoma mu nyandiko ziri mu nzu ndangamurage y'Ubudage. Ikigo gishinzwe iby'umuco mu Rwanda gitangaza ko iki gikorwa kitazarangirira mu Budage. Nyuma y'iki kibazo cyo mu Bubiligi, mu Budage nako tukikimenya natwe byateye amatsiko banga, ariko reka turebe no mu bindi bihugu byakombe u Rwanda cyane cyane Ububiligi. Nabo iyo mibiri irahari, byanatumye nabwo dutangira nabo kubibabaza. Namwe mwamufite imibiri yabo nyuma bati rwose y'Abanyarwanda, nabo bati irahari. Ababiligi rero nabo twatangiye icyo cyiciro, nabo bafite imibiri, iyo mibiri irahari, barabitwemereye. Ubu nabwo turimo turagerageza gukora itsinda ry'abashakashatsi bacu n'ababo. Mu mwaka w'2018 Ubudage bwemeye kugarura mu Rwanda amafoto, amajwi y'indirimbo zafashwe, umurage w'umuco ndetse n'izindi nyandiko zigaragaza imibereho y'Abanyarwanda. Ibi kandi biherutse gukorwa n'igihugu cy'Ububiligi, nacyo cyohereje indirimbo n'imbyino gakondo rwatwaye mu gihe cy'ubukoloni kuva mu mwaka w'1916 kugeza u Rwanda rubonye ubwigenge mu 1962. Urwego rushinzwe umuco mu Rwanda ndetse n'abashakashatsi bavuga ko barangije ibyo bari bashinzwe birebana n'ubushakashatsi. Kuri bo igisigaye ni imyanzuro izafatwa n'abanyapolitike aribo bazagena igihe imibiri izagerezwa mu Rwanda. Asumta Kaboyi, Ijwi ry'Amerika, i Kigali. Ubushakashatsi bwakozwe na Fondation Mo Ibrahim buvuga ko mu bice bitari bike vya Afrika umutekano wabaye muke na demokrasi irasubira inyuma mu myaka 10 irangiye. Ibindi kuri inkuru na Pierre Claver niyo nkuru. N'iceganyo cashizwe habona n'ikigo Mo Ibrahim Foundation c'umutunzi karuhariwe w'umwongereza yamuka muri Sudani, kivuga cane cane ingene intwaro rusangi, imibano, agateka kazina muntu, ukwishira no kwizana n'intwaro ibereye vyifashe muri Afrika. Iyo raporo ivuga ko ibihugu vyinshi ubu bitizewe, atamutekano uriyo, ndetse ko n'intwaro ibereye itarashinga imizi, ahandi naho ikaba yarasubiye inyuma nk'ibirenge. Ico cegeranyo cagereranije ingene ibintu vyifashe ubu n'ingene vyari vyifashe mu myaka 10 iheze. Aha raporo ya Mo Ibrahim Foundation ivuga ko ubu n'ivyahuha vyahuhutse mu gihe agahengwe mu ntwaro ibereye kari kaboneka ahatari yake muri Afrika imbere y'umwaka w'2012. Ico cegeranyo gitanga akarorero ku mutekano muke, intambara ndetse n'itembagazwa ry'ubutegetsi bisigaye vyaratse indaro mu bihugu bitandukanye vya Afrika. Raporo ya Mo Ibrahim Foundation ivuga ko kuva mu mwaka w'2012 gushika ubu habaye itembagazwa ry'ubutegetsi canke ukubigera amajanja inshuro 23 zose. Ibrahim, umutunzi karuhariwe w'umwongereza yamuka muri Sudan, avuga ati iyo ngendo y'itembagazwa ry'ubutegetsi yari ikaze cyane mu myaka y'1980, none yagarutse kandi isigaye yatsa indaro mu bihugu bimwe bimwe vya Afrika. Uyo yiyemeje gukoresha ubutunzi bwiwe mu guteza imbere demokarasi hamwe n'intwaro ibereye muri Afrika, abona ko atacerekana ko ibintu bigiye guhinduka. Iyo raporo yemeza ko bitangaje nko kubona kuva mu mwaka w'2019 gusa mu myaka idashika 5 harabaye itembagazwa ry'ubutegetsi inshuro 8. Ibihugu vya Mali na Burkina Faso bihano rubibe nivyo bitwara idarapo muri Afrika y'uburengero mu itembagazwa ry'ubutegetsi inshuro nyinshi muri ico kiringo. Ako karere ku bugaragwa bwa Sahel gasanzwe ndetse kariziziwe n'intagondo za Leta Islamique zica zigakiza mu bice bitari bike, abanyagihugu bakamana intekera ku mutwe
abandi bakanyuruzwa cane cane abigeme bari mu mashure. Abakoze ico cegeranyo berekana kandi ko mu myaka 10 iheze ibice 70% vy'abanyafrika babangamiwe n'umutekano muke, ihonyangwa ry'amategeko hamwe n'itituka ry'agateka kazina muntu. Ibihugu 30 vyarasubiye inyuma mu manota muri ico kiringo no muri ivyo bisata nkoramutima vy'ubuzima bw'abanyagihugu. Kwisonga ry'ibihugu vyabangamiwe aho intwari ibereye isigaye ari umugani hari igihugu ca Sudani y'Epfo, hagakurikira Somalia, Eritrea, Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, Sudani, Centrafrica, Cameroon, Uburundi, Libya na Guinea Equatoriale. Ikiza c'umugera wa corona caje kunyura ivyari bigeze aho mwansi ashaka mu bwicanyi buhitana abanyagihugu ataco bazira ndetse n'indyane za politike muri ivyo bihugu. Abatavuga rumwe na leta canke abafise ivyiyumviro bitandukanye n'ivy'ubutegetsi akaba aribo babangamirwa cane. Raporo ya Mo Ibrahim Foundation ivuga ko mu gihe c'ikiza c'umugera wa corona ibihugu vyinshi vyaboneweho akaryo ko gukandamiza abanyagihugu bavyo, nubwo n'imbere ya corona iyo ngendo yariho. Yamara ico cegeranyo kivuga ko hari bisata vyaronsa agahengwe gatoya nk'ubutunzi, indero no kungana kw'ibitsina. Pierre Claver niyo nkuru ku bw'Ijwi ry'Amerika. Ijwi ry'Amerika ku bufatanye na Flash TV yo mu Rwanda izajya bagezaho ikiganiro bungabunga ubuzima. Ni ikiganiro kibakangurira kwita ku buzima n'imibereho yanyu ya buri munsi. Ni buri cyumweru saa 11:30 no kuwa kane saa 12:30 ku mugoroba kuri Flash TV. Mwakurikira icyo kiganiro ku mbuga zacu zitandukanye zirimo Facebook na YouTube kuri radio yacu VOA. Turabararitse. Muri iki gihe abakiri bato bafata imiti yo kubongera inguvu zo gukora imibonano mpuzabitsina bariyongera. Biterwa n'iki kandi baba basanganywe izo nguvu? Ingaruka kuri bo nizihe? Mugenzi wacu Thomas Kamirindi arabigarukako na Hakizimana Jean Pierre. Hakizimana yize ibijanye n'ifunguro, akora mu kigo ibonezamirire citwa Denafram Rwanda i Kigali, cakira n'abakiri bato cane cane baba bakoresheje iyo miti ikabagira ko ingaruka. Arasobanura uko kuba ari bato cane. Hafi ya bose usanga ari abantu bari munsi y'imyaka 25, ugasanga hari nubwo usanga bidutungura. Iyo ubajije umuntu wari ufite imyaka y'imyaka ugasanga umwe yavuye ngo afite imyaka 17, afite imyaka 18, afite imyaka 16, ugasanga arakiga no mu mashuri yisumbuye, ariko ukumva ashobora kuba aratanye kubona mpuzabitsina hakiri kare, aho ageze no ku rwego gushaka kuba yakwiyambaza iyo miti runaka. Icyo gihe rero urumva ko biba biri ku kigero gikabije rwose. None se Hakizimana, iyi ngaruka mukunze kubona kuri abo bakiri batoya baba bafashe iyo miti ni izihe? Uretse no ku batoya no ku bantu bakuru, nta nubwo buri ari byiza cyane kubikoresha kenshi. Niyo mpamvu dutangira wari wageze kwinkora mu kigo cy'ibonezamirire, tugomba gufasha abantu kuba bakoresha ibintu by'umwimerere. Ukaba wakoresha imirire, ukaba wakoresha, tukaguha amarejime ashobora gufasha kongera imisemburo ya kigabo, ashobora gufasha kongera intanga, kongera ingufu, kuzibura imiti n'ibindi, kurusha kwihutira kujya gufata iriya miti yo kwa muganga. Iriya miti yo kwa muganga n'ahantu habera n'ikibazo uyu munsi abantu barimo kuyifata batanayandikiwe na muganga. Ukabona umuntu aragiye no muri farumasi ati ndashaka ikinini. Urugero twatanga wenda nk'umuti muri iyo miti harimo witwa Viagra, atinje kugura ikinini muri farumasi Kameme bari gucuruza, wenda ntabwo ajya kumubaza no kubera, ariko ubundi wenda mbere yo kuyifata wagombye kuba wabanje kuyandikirwa n'umuganga. Abamaze kumenya urwego ikibazo cyawe kiriho, akareba niba bikenewe ko ufata iyo miti. Noneho rero no ku bantu bakuru rero bishobora kubagiraho ingaruka, ariko noneho za ngaruka zabaye ku bantu bakuru zitangiye kuba no ku bana, ku bantu bakiri batoya. Ubundi ku bantu bakuze, abantu bagombye gutangira gufata iriya miti, icyagihe utangiye kubona ko utari normale, utangiye kubona yuko ufite ibyo bibazo bijyanye no gucika intege mu gutera akabari cyangwa mu kurangura amabanga y'abubatse. Icyo gihe rero hari impamvu ziba ziri kubitera. Akenshi bikunda gusanga bishobora guterwa cyane nk'abantu bageze mu zabukuru, kuko umubiri waracitse intege birumvikana. Akenshi bishobora guterwa wenda n'uko umuntu ashobora kuba afite stress bitewe n'akazi akora akagira umunaniro ukabije, cyangwa uburwayi bumwe na bumwe ashobora kuba afite nk'umubyibuho ukabije, cyangwa arwaye indwara z'umutima, cyangwa nka diyabete
afite nk'umuvuduko ukabije w'amaraso cyangwa umuvuduko mukeya w'amaraso. Icyo gihe rero urumva iyo abantu batangiye kuyifata bakiri bato bakiri abajene hariho hantu baba bagifite imbaraga bagifite amaraso akiri mazima, urumva biratangira bigateza ikibazo. Ingaruka za mbere bishobora kugira kuri aba bana bakiri batoya, iya mbere ni uko mu gukura kwabo biburamo bwa bushobozi bijyanye no kurangwa cyangwa mu gukora imibonano mpuzabitsina. Kubera iki? Kuko baba baratangiye gukoresha iriya miti hakiri kare, kuko akenshi iriya miti ubundi ni drogue. Bivuze ko iyo watangiye kuyikoresha umubiri wawe usa n'ucika intege, bikajya bisaba ngo buri uko ugiye gukora mpuzabitsina ugiye bisaba kubanza gufata kuri ya miti, ugasanga ubimenyereje umubiri rero ku buryo hari igihe bigera bikaba byakuviramo kuba n'ikiremba burundu. Ugasanga umubiri wabaye nk'ikinya, bigusaba ngo ujye uhora ufata iyo miti n'umubiri wawe umenyera, bikarangira umubiri ubaye ikinya neza ukaba waba noneho n'ikiremba burundu. Urumva rero nk'uwo muntu utangiye gukoresha iyo miti akiri umwana, akiri umujeni, igihe cyo kugera yubatse urugo cyangwa n'ahandi atangira gutakaza bwa bushobozi bwo gukora imibonano mpuzabitsina igihe kigeze. Kubera iki? Kuko yaratangiye gukora imibonano mpuzabitsina akiri mutoya, noneho bikanongera yuko atangiye no kongeraho iriya miti yongera ingufu. Izindi ngaruka zishobora kuba ku muntu ukoresha iriya miti ni uko hari igihe bishobora gutuma kuba yaba ikiremba burundu, ngira ngo byo nabivuze. Yego, wabivuze. Kurwara umutwe, iriya miti umuntu uyikoresha cyane akunda guhora arwaye umutwe w'ako kanya. Akenshi biterwa n'uko imiti iyobora amaraso mu mutwe no mu bwonko iba yareze cyane maze igateragura cyane. Kubera iki? Kubera ko yagiye akoresha iriya miti. Ikindi, buriya hari igihe bishobora no kuviramo n'umuntu n'urupfu. Birashoboka kenshi ku muntu ukunda gukoresha iriya miti, hari n'igihe ashobora kuba yajya gukora mpuzabitsina abaye hari nk'uko yayimenyereje umubiri, wenda abaye harimo ikibazo afite, wenda ari nk'indwara y'umutima afite cyangwa afite nk'umuvuduko mukeya w'amaraso, ugasanga igihe ari gukora mpuzabitsina ukumva ngo yitabye Imana. Tujya tubyumva kenshi, izo kese tujya tubyumva ukumva ngo umuntu yitabye Imana ari gukora imibonano mpuzabitsina, akenshi ni uko biba byagenze. Icyo gihe rero urumva bishobora guteza impamvu harimo urupfu, ugasanga nabyo bibaye ikibazo. Hari n'izindi ngaruka kuba ku muntu ukoresha iriya miti cyane, harimo kureba icyo twita ibirorirori, akabona ibintu byose biri kuboneka neza, kandi akabona byinshi bisa n'ubururu. Iyo nayo ni indi ngaruka. Hari indi ngaruka ikunda kubaho, ugasanga umuntu wayikoresheje ageze nk'ikibazo cyo kwimagara mu mazuru, ndetse no guhumeka bikaba ikibazo, bigasaba guhumekera mu kanwa. Ibi bijyana kandi no gufungana mu mazuru no kuzana ibintu by'ibimyira cyangwa by'ibicurane. Iyo nayo ni imwe mu ngaruka zishobora kuba zabitera. Hanyuma ikindi, bishobora gutuma umuntu agira ubushake bwo kuyikora ku buryo bukabije. Hari abantu ukunda gusanga nk'abantu babimenyereje iyi miti yongera imbaraga mu gutera akabariro, bagira ubushake bwo gukora mpuzabitsina ku buryo ndengakamere, ugasanga burakabije. Muri cya gihe ageze cyo kubaka, uwo bazubakana agasanga ntabwo ibyo bintu ashobora kuba yabyihanganira, ugasanga birarembeje, akumva ko buri isaha buri minota umuntu akahora ari gushaka gukora imibonano mpuzabitsina. Icyo gihe rero biba bikabije. Ikindi ni uko ashobora kumara igihe kinini ari kurangura amabanga yubatse, agakoresha igihe kinini, bishobora kubangamira wa muntu bari kumwe muri icyo gikorwa. Izo zose ni ingaruka zishobora kuba kuri uwo muntu ushobora gukoresha iyo miti. Hari n'igihe kandi bishobora no gutera n'ubuhumyi. Hari igihe iyo uyikoresheje igihe kirekire, mbega bitewe n'inshuro cyangwa n'igihe wayikoresheje, ingaruka zigenda zitandukana. Uwayikoresheje igihe cyiza kirekire bikaba byamutera buriya n'ubuhumyi, ugasanga ku maso hajeho nk'igihu, ntagire ikintu na kimwe ashobora kuba yabona. Biranashoboka ko no mu matwi ashobora kumva hari gucura nk'ibintu twita ngo nk'injereri mu Kinyarwanda, ntagire ikintu yumva, mbega akamera nk'umuntu wapfuye amatwi, nk'umuntu waziriye. Ikindi kandi bishobora no gutera kutabasha kugogorwa kw'ibiryo, ndetse bikaba byanatera kugira amadiyare ya buri kanya cyangwa diyare idasanzwe. Ikindi bigira ukuntu no gutera rero ikintu cyitwa ikizungeri cyangwa isereri, umuntu akaba yamera nk'urwaye igicuri. Ibi bikunda kuba ku bantu nk'abantu batwara imodoka, iyo yakoresheje ya miti yongera imbaraga akiri muto, akayikoresha igihe kirekire, bishobora kumutera kugira ikizungeri, nk'igihe ari nk'umushoferi, ugasanga bishobora kuba byamuteza nk'impanuka. Izo zose ni zimwe mu ngaruka zishobora gutera
kuba zaba ku muntu watangiye gukoresha imiti yo kongera ingufu mu gukora imibonano mpuzabitsina akiri mutoya. Hari n'izindi ariko urebye nizo z'ingenzi cyane zihutirwa, kandi ubwo si ku bagabo gusa, no ku bagore ni uko, kuko hari n'abagore nabo bijya bavuga ko bashobora gukoresha iyo miti yongera imbaraga mu kugira ngo bakore mpuzabitsina. Nabo ingaruka ni uko ntabwo ari ku bagabo gusa, no ku bagore nabo zibageraho. Inshuti zacu rero mbibutse yuko iyi ngiyi ari radiyo ijwi rya Amerika ivugira Washington DC mu Kirundi n'Ikinyarwanda. Umushyitsi Hakizimana Jean Pierre yazobereye mu byerekeranye n'imirire myiza, akorera mu kigo cyitwa Dinafam Rwanda cyakira n'abakiri bato rero bakoresha imiti ibaha ingufu zo gukora imibonano mpuzabitsina. Mohamed Abdallah, ndabumva neza cyane, rero mu mujyi wa Kigali hano mu Gatsata. Akabazo kagufi. Akabazo kagufi wenda ntanzeho nk'igitekerezo kuri ibyo ngibyo. Ikibazo kirahari ku rubyiruko kandi giteye n'impungenge, kubera yuko ariko impamvu ibitera cyane cyane hari amavuriro gakondo akunda kuba hano mu Rwanda, ujya kwivuza yo bagushyiraho, hari utumashini bakunda gushyira ku ntoki bagutestinga umubiri wose, nta mugabo n'umwe bajya yaburamo icyo kibazo. Ugasanga ari urubyiruko ugiye nko kwivuza for example wenda nka amibe cyangwa n'indi ndwara iguteye ikibazo, bakikubwira icyo kibazo ugahita ugira curiosity cyangwa ukumva ugomba kujya gushaka ibyo binini utari kumanja guca kwa muganga. Kandi uvuze ngo uba wagiyeyo, aba bavurisha imiti ya gakondo, ariko ibi amavuriro ya leta niyo ndi kuvuga ngewe mvuze muganga, muvuga abaganga ba leta. Buretse dusubira inyuma gatoya ya kizungu. None se uwo muganga wa gakondo we aba yemewe na leta ku buryo atanga n'imisoro niyo yayo? Aba yemewe na leta? Ikibazo no imisoro ntawe wihakanye ko bayitanga, ariko ikibazo ni uko ujya amavuriro ya leta bakakubwira ko nta kibazo ufite. Ndavuga abo ngabo ba gakondo aba yemewe na leta? Hari ababemeye na leta, kuko ntabwo wajyayo ngo ubake icyangombwa cy'uko bemewe na leta. Icyambere ni uko baba bafite ibyapa bigaragaza ko bavura. Ukajya ugiye kugira bagukemurira ikibazo, bagushyira akamashini bashyiraho gacometse kuri kompiyuta, bagahita bakubwira icyo kibazo mbere. Nta mugabo n'umwe batajya babwira icyo kibazo. Wowe byakubayeho se? Nanjye byambayeho, hari n'abandi bavandimwe banjye byabayeho. Hanyuma iyo miti nta kibazo ufite. Iyo miti mwarayinyweye? Oya, iyo miti njye ntabwo nayinyweye. Ariko hari abavandimwe banjye benshi nzi bari n'abatoya bafite 12 13 komsa bayinyweye, kandi bagira ugasanga umwana yinywa amazi nk'iminsi 3 yose ine. Imitsi yo mu maso yabyimbye kubera icyo kibazo. Mohamed, uvuze ngo imyaka 12, ku myaka 12 umwana yafata imiti imwongerera ingufu zo gukora imibonano mpuzabitsina koko? Yafite umwana wanjye, kazini wanjye yayinyweye, nzi neza mu gihe n'ingaruka ajya kwa muganga. None se ubwo yari yaratangiye amaso yabaye umutuku kubera ibyo binini yari yari. None se ubwo ngubwo yatangiye gukora imibonano mpuzabitsina kuri iyo myaka? Cyane rwose. Tomasi nawe numvise nabi gutangaje. Byantangaje cyane rwose. Uyu munsi hari ibibazo bikomeye, dufite ibibazo muri sosiyete. Abana bari kwishora mu ngeso z'ubusambanyi bakiri batoya, kubera kenshi kugendera mu kigare cy'abandi bana. Uyu munsi kubera interineti yaraje, abana bari kwirirwa kuri YouTube bareba ibiganiro by'urukozasoni, amashusho y'urukozasoni, ugasanga baragendera mu kigare rero bakugira amashyushyu cyangwa bari kugira amatsiko yo gutangira kwinjira muri ibyo bintu rwose. Nta cyaba gitangaje ku mwana w'imyaka 12 kuba yabitangira 12, 13, 15, ugasanga agiye muri ibyo bintu agenda mu kigare. Aragira ati umwana we rero ati yamujyanye kwa muganga yatukuye amaso kubera ibyo binini bari bamuhaye. Ubwo nyine barabimuhaye, ariko urumva niyo mpamvu n'ababyeyi natwe twabigiramo uruhare, tukajya twegera abo bana bacu tukabaganiriza, kuko urumva kenshi iyo atangiye gushakira kujya kumenyera amakuru mu bandi bana bagenzi be, anagendeye kuri ibintu bari kubona kuri interinete, kuri social media, izo filime z'urukozasoni n'andi mashusho yose ari gucaho, bigatuma bijyamo ikintu. Ariko umubyeyi wamwegereye ugatangira kumuganiriza, ukamwumvisha uburyo atari byiza, n'izindi nama zose ushobora kumuha, twabasha kubikumira, twabasha kubirinda abakiri batoya hakiri kare. Nshuti mwese mukunda radiyo ijwi rya Amerika, ibiganiro twateguriye muri aka kanya bigarukiye ngaha. Turashimiye bagenzi bacu bagize uruhara mu itegurwa ry'amakuru twabashikirije. Turashimiye kandi na Nadia Taha yadufashije kwegeranya ibiganiro twabateguriye. Frederic Nkundikije niwe yabihagarariye. Turashimiye namwe nshuti mwese muduteze amatwi, mugire ibihe byiza, mubandanya kumviriza radiyo yanyu ijwi rya Amerika.